Abatjhayeli bamathraga bathwenyekile ngokwanda kwezenzo zobulelesi eVentersburg, eFreystata, lapho bajama khona baphumule. Sekubotshwe abasolwa abaningi mayelana nokudlelezela abatjhayeli bamathraga solo kwangomhlolanja. Batjhayeli bamathraga abaningi bajama lapha nabafuna ukuphumula. Amalerhe wendleleni akhutshiwe, akakho. Lokho kwenza bona kube nzima thu. Imakhiwo eminingi yalapha yoniwe. Abatjhayeli balila ngobulelesi eVentersburg. Bayakateleleka bona bajame ngeqadi kwendlela ukuvikela imithwalabo. Andizivi at night lindawo right for uba ndingalala kuyo, you understand? Yeah, some of the other load, you understand, ezinye load are different. Sometimes you have like a heavy load, all that stuff. Yeah, so at night. Ikontraka yekampani yabogadi iphele ngomnyaka opheleleko. Abatjhayeli bamathraga ithemba labo kwanje lisebantwini abazinikeleko bona bazobavikela. Kaningi inlelesi ziqothela iinlori ezidiliva utshwala. Re ithapile bakeng sa gore kgone go thusetsa bontate gore dintho tsa di-company tse ba di sebeletsang di be safe, gobane botsotsi bo teng monana bo bongata. Mapholisa azibukile izakhamuzi zalapha ngokubika izehlakalo zobulelesi. We have been receiving a lot of cases emanating from incidences which took place at the truck stop. Some of these cases, there were breakthroughs, as we will find people with some items which are stolen or been stolen at the trucks. Mabhizinisi amaningi abetheke kumbi ngemva kokwehla kwesibalo samathraga ebekajama lapha.